Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Аихшьаларатә пресс-конференциа. Ҩ-сааҭк ирылагӡаны азҵаара рҽазырҭакуа ҟаиҵеит аҳәынҭқарра ахада. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уи аҟны еихишьаалеит 2017 шықәсазы аполитикеи, аекономикеи, асоциалтә зҵаатәқәеи рыӡбара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа рылҵшәақәа. Аҳәынҭқарраҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа шәарҭгьы ибзиаӡаны ижәбоит, аха издыруеит ишымариам. Аҳәынҭқарраҿы иҟоу аҭагылазаашьақәа шәарҭгьы ибзиаӡаны ижәбоит, аха уи иаанагаӡом аҳәынҭқарра ацәшәара иаҿуп ҳәа. Иҟоуп аихьӡарақәа, иҟоуп агхақәа, аха урҭ агхақәагьы иаҳӡом, иаартны иаҳҳәоит, ҳрылацәажәоит, агәрагьы згоит рызегь абарҭ иҟоу агхақәа рыриашара шҳалшо. Иаартны иануҳәо, уаналацәажәо, агәра згоит, даҽакала ҳауаажәларгьы азыӡырҩуеит, даҽакалагьы иазнеиуеит, ҳарҭгьы ҳалшара даҽакала ишыҟало агәра згоит. Ашықәс мариаӡамызт, ибзиаӡаны ижәбон, ахҭысқәа иҟаз ирыхырҟьаны, ҳарҭ ҳбиуџьетоума, ҳҭагылазаашьоума, даараӡа имариаӡамызт. Аха иҟаҳҵаз маҷым, агәра шәсыргоит, зегь рыла аҭагылазаашьа аҽаԥсахра ишаҿу. Аԥсны Ахада ипресс-конференциаҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уаха «Амш еикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. 1942–1943 шықәсқәа раан Кавказ ахьчаразы аиҿагылара 75 шықәса ахыҵра. Абас ахьӡын Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи Аԥсуа ҭҵааратә институти еицеиҿыркааз жәларбжьаратәи аконференциа. Уи хықәкыс иаман акырӡа иуадаҩыз аамҭақәа рызхьаԥшра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аконференциа иалагаанӡа уи иалахәыз идырбан 75 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа шьаҭас измаз афильм. Уаҟа иаарԥшуп Кавказ ахьчаразы иҭахаз аибашьҩы игәҭахәыцрақәа, ашьха иҭахаз аибашьцәа ирызкны. Санчаратәи аҩхааҿы имҩаԥгаз аекспедициа иабзоураны иԥшаан 75 шықәса анышә иамадамыз аибашьцәа рыбаҩқәа. Урҭ Ԥсҳәы ақыҭаҿы анышә иамадан. Афильм аҿы иаарԥшуп абри ашьҭахь аибашьҩы иԥсы шҭынчхаз атәы. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иҳәеит, егьа шықәсқәа царгьы аҭоурых хашҭра шақәымло атәы. Кавказ ахьчаразы игылеит милаҭ рацәала аҵеицәа, дара рыбызшәа шеиԥшымызгьы еилыбакаауан, ржәҩахыр еибыҭан аиааира аагара рылшеит. Урҭ рыхьӡқәа ҳнаунагӡатәра ҳара иҳуалуп ҳәа азгәеиҭеит Ашәба. Уи аибашьра иалахәын ҳара ҳабдуцәа. Ацәгьеиԥш еивагыланы, гәымшәарыла аӷа иҿагылан иеибашьуаз. Урҭ рацәгара, рыгәҭакы, рхықәкы, рҭоурых, рлахьынҵа анаунагӡатәра ҳара иаҳуалуп. Аурыс жәлари аԥсуа жәлари ҳиҩызара, ҳҭоурых шьақәнаргоит урҭ ахҭысқәа иахьатәи ҳаконференциа. Аҳәынҭқар ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иҳәеит, дызхәаԥшыз афильм игәаҵанӡа ишнеиз. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп рҭоурых, азгәеиҭеит Занҭариа. Қлыхәра, Санчара, Марыхә имҩаԥысуаз абри аидысларақәа рҭоурых иазкны изнымыԥшыз хырхарҭак ыҟам аҟазараҿоума, алитератураҿоума. Уажәы еиҭах даҽазнык убрахь ҳахьадырԥшуа ҳҵарауаа, са сгәанала, аҵак ду амоуп, ааӡара аганахьала аҿар ирдыруазароуп Аԥсынра иахнагаз аамҭақәа шаҟа ихьанҭаз. Аконференциаҿы иҟаҵан ажәахәқәа, урҭ хықәкыла Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан асолдаҭцәа знысыз амҩа хьанҭа акәын изызкыз. Кавказ ахьчаразы рхы ақәырҵеит зықьҩыла, урҭ зегьы хашҭра рықәымзароуп ҳәа азгәарҭон ажәахәҟаҵаҩцәа. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны амузеи ахыбраҿы ицәырган Санчаратәи аҩхааҿы иԥшааз аибашьцәа рҟәыхқәа. Иара убасгьы имҩаԥган Аԥсни Нхыҵ Кавкази Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан ҳәа захьӡыз афотоцәыргақәҵа. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа СНГ атәылақәа рыхәаахәҭра-економикатә ҿиара аус аҿы илагалаз Урыстәыла ахәаахәҭратә палата ахьтәы медал ианашьоуп. Урыстәыла ахәаахәҭратә палата аиҳабы Сергеи Катырин уи инапаҿы ииҭеит апалата анапхгаҩцәа рхеилак апленартә еилатәараҿы. 2017 шықәса ҳтәылаҿы Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ишықәсны ирылаҳәан. Абри инамаданы ари ашықәс азы ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи рҿы имҩаԥысит хыԥхьаӡара рацәала апоезиатә хәылԥазқәа. Очамчыра араион акультуратә хан аҿы имҩаԥысит арҿиаҩ ду диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкыз аихшьаалатә хәылԥазы. 100 шықәса раԥхьа диит аԥхьаҟа Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахаз Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Жәлар рпоет ирҿиамҭақәа хәы змаӡам ҭынхоуп аԥсуа литературазы. Баграт Уасил-иԥа иҩымҭақәа рыла еиҵааӡоу абиԥарақәа маҷым. Абри атәы рҳәеит Очамчыратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥысуаз арҿиаҩы ипоезиа ахәылԥаз аартуа аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа. Иахьа Баграт Шьынқәба, Баграт дуӡӡа, Очамчыра араион, Ҷлоу дызлатәу ала, араион ахадара, ҳара ҳазынтәык иаҳуалԥшьан аихшьалатә иубилеи амҩаԥгара. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Иахьа шәусқәа шәырҟәыҭханы, абра шәааны, абри аныҳәа зхалазырхәыз. Ҳәарада, жәлар рпоет ижәлар рзынижьыз алитературатә ҭынха ахә аҵыхәтәанынӡа макьанагьы ишьам. Ашәҟәыҩҩцәа иазгәарҭеит Баграт Уасил-иԥа ибаҩхатәра иахылҿиааз ԥсра зқәым алитературатә ҭынха наунагӡа аҭоурых ишанхало. Ауаҩы амҵәыжәҩақәа иоуны дзыԥыруазар, даԥыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳашәҭеит. Убасҟак иԥшӡан, убасҟак ихаан шәара иаҳзыжәуз адкылара. Зны Баграт 16 шықәса ихыҵуан усҟан, «Аԥхыӡ» ҳәа жәеинраалак иҩит, убраҟа ҩажәак алоуп. Сҽанеиуан ҩадарак иаҿаланы, нан, измааноузеи, нан? Абзиара еснагь ҩадарами, абзиара иақәшәаша, нан. Абас иҟоуп убри ажәеинраала, изхысҳәааз уиоуп, 16 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы аҷкәын идыруан ԥхьаҟа, абасҟатәи шықәса шабжьазгьы идыруан дахьнеиша, ииҳәаша, дахьҽыжәҵыша, ажәлар рҿы хьмыӡӷыда ахьӡ ганы ԥхьаҟа дышцаша убысҟан еиликаауан. Аԥсуара мыӡӡеит, аԥсуара еихашәҳаит, зегь реиҳа дзыхӡыӡаауаз Баграт дуӡӡа шәара иахьа иаҳшәырбеит. Арҵаҩцәа, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ирылашәааӡаз абызшәа, абзиабара. Баграт ишиҳәоз еиԥш, адацқәа бзанаҵы аҵла аԥсы ҭоуп. Дацс иҳамоу шәара шәоуп, ирылазааӡазгьы арҵаҩцәа шәоуп, иҭабуп. Баграт Уасил-иԥа дыруаӡәкуп ҳмилаҭтә литература адунеитә литература иахәҭакны иҟазҵаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Иара иаԥҵамҭақәа еиҭагоуп аԥхьагылара змоу абызшәақәа рахь. Жәлар рпоет ироман «Ацынҵәарах» иабзоураны адунеи иадыруа иҟалеит ҳажәлар амҳаџьырраа аан ирхыргаз агәаҟра. Очамчыратәи акультуратә хан аҿы имҩаԥгаз ахәылԥаз иаанарԥшит ашкол хәыҷқәа арҿиаҩ ду иаԥҵамҭақәа рахь ирымоу агәыбылра. Дара исахьаркны ирыԥхьеит жәлар рпоет иажәеинраалақәа, иҩымҭақәа ирылхны еиуеиԥшым ақәгыларақәа еиҿыркааит. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩымҭақәа рацәаны иахьа арҵаратә процесс аҟны апрограмма иалагалоуп. Ари аҽазныкгьы иарҵабыргуеит апоет иҩымҭақәа ԥсра шрықәым. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы уаҩ дзеигәырӷьаша аспорт жәабжь. Иахьа ахәылԥаз Москва иуниверсалтәу аспорттә комплекс «Крылья Советов» аҟны имҩаԥысит ипрофессионалтәу абокс азы аиндаҭлара. Аицлабрақәа рпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны акрызҵазкуа аиндаҭлара мҩаԥигеит ҳџьынџьуаҩ Баҭал Чежиа. Аринг аҿы уи дызԥылаз Камерунтәи аспортсмен Даниель Нега дииааит аԥыжәара иманы. Уважаемые дамы и господа, в этом бою победу единогласным решением судей одержал и остался непобеждённым Батал Чежия, Абхазия. Красный угол. Ну, что мы и предсказывали, то и произошло. Батал Чежия одерживает уверенную победу по очкам, единогласным решением судей. Это пятая победа для абхазского боксёра при отсутствии поражений. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы амш шәшьызаауеит. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла 4-10, ҽынла 7-12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы ишәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.